Otter Studios. Naki bono gose ngochia koonchia abana aba, naigwe ng'a Savara nekare ekare ekaegwa omopira iga, abana bande mbare bakogenda bagocha chitalanta echio, na ngochia korora gose ntorigie ribaga iga abwo, ba abakocha aba banye kobakoche, igo tindoochi gose ng'aki bono torakonye abana aba bono babuire abagenero pi. Ase etatu arenge abwoge ime iga bono, oyondi iga are omwoge aye tabwati gokora nabo kware mokwansa, omwana oyo mboro ominto oyo, omuya omoigweri arenge omoigweri korwa kare, bono abana aba rende ng'ai ng'ai bakabuete gose, bare abanto ah wa. Naki bono? Gaki nte, ninki giakoria? Pole. Pole. Aye. Naki kwanya gokwana na oyondi? Naki togotenena na omosacha oyo inche gokwanera naye. Asante. Nare gokoboria naki, gaki gaki toratebie onde rende amang'ana aria nagotebetie. Mang'ana ki? Amang'ana aria bono Aria nkerete. tokogamba riria okorariria okondangeria. Aywo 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 toyakwana Inche naye. tindatebia onde yaya. Onye nabogwete mbwate omonwe omotambe buna eng'oncho. Yaya tari igo. Kerubo, inki kwamotebetie riria riria nagotebetie omorigererie egento mogokora inki kwamotebetie? Kerubo ntwanya gokwana kende naende kerubo tim- tinyoreti inki twakwanete kende nki twakwana na kerubo. Tomo tonyoreti gose kende nkeiyo mwakwanete ntebie buya mbeke Kende buya. nkeiyo twakwana na kerubo. Sawa. Ninki kiakorwa? Oyo ndi onyarire, oyo ndi agontebia ng'a atete abana, bono gaki nsinyire nki ngokora, manya agontebia mpaka December, ong'eire mpaka December, nyore omwana, gaki naki nataka gaki manye ng'a gaki totabeti onde, inche namotebia ng'a Nyasaye okwane na abana, gaki gaki nyatichi rende tokwana. Bono mbura akaba omosacha oye abana onye gatogocha komoa aye moa onye totageti totageti, mbura moa bono motebi naki tintageti gose motebie nkokwana. Aye otagete eng'iti, aye otagete eng'iti, ntebi ntebi oyo niga tinteti bana, tine Omosacha oyo omosacha Noche oyo bono lakini gaki mokorora ng'a gingoiti mwakaga ng'a ng'anche. Tari story ya okogoka, Eh. omosacha oyo ogocha komoa mpaka rireri, inche omanyete ngochi nare agokumia kwamboka, otagete obe omosacha oyo mpaka rireri. Tari okomoboa nyatichi. Enchera eria ogochia Noroche? okoembora okominyokia buna ebarimo. Aba aye tokomanya. Aye bono orarue buna korende egunia okonya goaka buna otagete gose naki. Togokwana igo nyatichi aye nataka komanya tu ng'a toratebia onde gaki omanyete ntagete gosaria maye. Tindamotebia lakini naende mokong'ichana Yaya, mono yaya, obongo bwane yaya, nabo ah, ah, naba pole naende pole ah, ah. oinyore bado nangoserete, Eh, eh, karaete eraini yane barabwo ngoita nere naende. Salome, Eh, korende noisaransete inse? eh, nonde tindanyara. Tori korosa? Yaya mbuya ande. Okay. Sawa bono to- ekareti nkare kare egetangore korwa aa nabo oborusia kwarategerera nonye ne gose obeke eredi iga. Sawa, mchando toiyo. Nyokorora kwana riria ntagete gosoka ake igo, naende arambore amagoro kidogo makoira. Igo mbwango ogocha? Mbwango ngocha tindi kobera gete. Sawa, inche nokonyora nonde igo lakini konya. Sawa, enyomba eye natigire gwase, nabo okorigereria rende abanto mbare babwate amagoko amatambe ekenyoro eke. Sawa, mochando toiyo. Na eng'ombe eye, nabo okonyesukeria teri gotuoma, okonyesukeria okanyansi karia nabeka iga aria, alafu na amache onyebekere ang'e aria. Sawa. Sawa. Gochande bono? Sawa. Aya. Yaya gaki gose ayio namang'ana aino bono gaki inche ng'ai nkoruera abwo. Inche gose nagotebetie buna omosubati nkagotebia naki, eke naki kiaendererete, naye rora buna ogonkonya. Tindamotebia. Eh, sawa. Tindamotebia. Onye nkerubo obwate omonwe oye lakini Ya, inche kerubo eside ng'ai yane kende akomanyera nkere ng'ai ng'aki namotebia. kerubo akomanya naende tari ase tari nere oyonde akwana, ndoche ng'a gose egento ege kamotebetie kende. Maene gaki kamokora amagoso motebi oyondi because mo nainwe momanyete buna are eh. Kende nkere namotebia. Sawa, onye kende nkeiyo kwamotebirie ni sawa, nataka tu gocha gokoinyora, naende torora bobe. Inche mbuya ande kono. Inche naye mbuya tore. Bokong'u obo bogochaka ase omosacha oyio oo lakini inche naye mbuya tore. Sawa bono gaki asanti, Genda aye. asanti gaki to gaki asanti sawa. Genda aye kwamboka otakominyoka naende bono iga tabisa goonchoka anyore toiyo naende agochaka Otagotiga aye kobasana baba korwa. tiga aminyoke ng'o tagosoa gonkore korende chigari echi ng'ende chiete, manya gosoka. Minyoka bono. Gaki ng'achi konyuomwa baba buna otanyuomire aye karategerere iga. Tori tori kwenda aro onyore gakoganyete naende egesieri. Onyuoma ngokoria ere ebibaye otagotiga. Obwate rikong'u. Kwamboka kwarorire obokong'u gaki enyaroka ya abande eye ao. Nyabonyi, chibone ebi bono ebikoto biane obegete. Ekero nabeka enari natakuna namera gochina. Egasi yago nokobeka lakini nomete tomanyeti buna esitairi bigosibigwe. Egasi yago nokobeka Bono tomanyeti tiga esitairi bigosibigwe. nakoboria ebikoroto mama akoete chibesa okagora inki okonya komanera Kera ekero omonto nabeka. agoreire ebikoto biaye inki Inche buna otakobekera nomwana ebiago. omino nki okoigwera bobe ekero nkobeka ebikoroto biago eh? Why do you feel bad? Ekero kwabibekire gose okwenda kwabiruta agari naende ninche Buna ngosibia. bono iga omwana omino nkogenda are gochia abwo anyore ebesa ema buna gekoroto kere fine iga. Ah, Kwenda ande omaete nyore ebesa. kobeka lakini tomaeti Bono nki gosibia. okwogera? Nki Nki okwogera nkwogera orabaisa kwani inche koborigwa? naye kobeka Yaani ebinto ebikoroto naki biago. ogochaka Kwanya kwomanera koranche iga? nkobeka ebinto biago Nki inche ogo nkobekere nki okonye ebinto tori biane. kobeka mbora shauri yako. Bono iga ekero mbegete ebikoroto ngwana Lakini gochiria onye ndiri okobeka naende. Aii aa ata wewe bono ngozidi ore naye. Yaya, Yaani egekoroto mama akoete chibesa okagora naki ogochaka kong'oimaneria iga? Gete kera omonto nagoreire Ebiko- ebikoto biaye. Kera omonto nagoreire ebiane ebiarenge ebichafu, naki gekogera naimokeria ebi biago nabeka, simple. Bono ekero Inki kwabeke- ikere iga abwo ekero egokunga? kwabekire ngosibia ore. Ngoja, nenda salon eh, unafaa ujue. Nenda salon eh, na viatu unafaa nivae na nilikuwa nivae zenye ziko safi. Kwa ule Igo inche nagosubiria aye kwabe. Ninki mokobuna? Inche tari ng'o okonya kong'umania iga iga ase ebinto bitari na biba. Otie konya kong'umania iga, yaani bikote na egento okong'umaneria. Togosoka Boka moche ng'ebikoro mo- mo- moche montebi inki mokobuna. Aye gwachire ebikoroto osabwe ningochi bonsi. Tiga kwemurungania natang'a inchuo baka inki kiabare. Hodi. Hodi. Karibu. Hey, naki baba? Mbuyande. Eh, karibu. Mbuyande inde. Eh, Omosoro narure iga. Omosoro? Gwachia komokwania? Yaya nomenyete iga. Eh. Moiseke omwabo nyatichi nere ontebetie inche namoterese. Omenyete oo? Eh. Ah, naki ntanya gokorora oo iga gose ndi ndi gwachete kwani? Igoro nachete oo. Ooh. Ah, seino ng'ai gwateba bono? Seito ere gochi Momoiseke omwabo nyatichi. Eh. Ah, au. Karibu ntebi. Inche ngere okosanome. Eh. Omosoro kera ense ende. Eh. Nachire korigereria enchara yandire yandire pi. Mm. Gaki nasoka isiko naya korigereria narora mwabo nere ere ang'e. Kwani osoro otagotigeti na ndagera? Yaya ndagera yarenge ororo. Korwa mambia? Mm. Wah. Eh, karibu aye osoro ninkae gose no ejirani are. Naende na endugu. Endugu ya gani? Ee, yaani enyomire mwabo rende, mogaka one na endugu yaye. Na oo mwabeire nere amatuko bono aratabure abere, tari? Eh, sawa gwateba naki ng'a enchara? Pole, eh mbuya gwakorire koboria, koboria mbuya, naende mbuya gwakora gwacha iga ase eng'encho omanyete tokomanyereria, mbuya kwagenda iga iga na efamiri yaye tokomia. Nkebachandete. Sokoro nchitimeti ekisabiri agochunguria. Ekegusii tori gokwana gotenenia kabere eyio, ntebire kobua mwarimu oisaransa atokwane. Ogotenenia amang'ana ekero karatenenia, ogoisaransa kwaisaransa amang'ana aya agokwana kabere. Oyomo tiga arete ebirogo, ikamoseganani morente na ekerogo. Gaki bono mwabeire, gaki mwabeire bache korwa, inki gekobari? Sokoro bono kobeka ebikoroto nare gochia efunction gete ng'irane naki Rero obuya okwakwa buya, timokobuna botabe kobomana more, timokobuna. Mayere aa tokobeka ebinto binde lakini tari gochusia buna bono riria obekire bikotubia nasibeti. Agende atarere amarafu oirane nyomba naende tari gose. Bono mbura tetueti. Inche timeti sokoro nkisabiri akonyumaneri. Inche ninche namaete ng'a nabeke ebikoroto efunction nere ngochi nkwane naro ase saruni efunction nere ngochi moiranerie ebikoroto biaye. Bono amagochaka kong'omani. Bono kora naki? Aa ngosoka narenge, engoko endagera ogende ochie koriera mwaye sawa? Eeh, bera abwo aye ganya, ekanye, imeti gose ni, koratenene abwo ganya.